Часа бир менге да такит сайтыны зочумна берди. Мен сара бүн на Unreal-да зөткән ойнымны көрсөтүп бана. Мына файда булганыбызда биз ишо главный хабта файда булабыз. Ибердә ине левеллар турады. Бу беренче левел. Парку. Бу бол гейм. Шари. Каптоп, Юмала, Бриди, Тоскладан качыш керек. Bunu 4 ders, 5 derste yarattım. Narva bacattık, şuradan birisini sizce görsük veren. Şet kurs Я сегодня сделал такой проект. Если нажимаешь на номер один, получается бегущая строка. Если нажимаешь на три, она отключается. Hazır mən sizlərə nə o yasaqanını göstərəm. İnəyimdə mən yasaqanın ərsəmdə HTML qısmı, İmdə sesiz qısmı. Yenə imdə mən yasagan sayt. Hazır günə siz kadrda görgən bolajonlar Data Kids loyihasının yoquvchilari. Ular bizdə kompüter savodxonligi, web dasturlash, robotika hamda mobil oyun yaratish kurslarda ta'lim olishgan. Agar siz ham mana shu kurslarda o'qib, yangi bilimlarga ega bo'lishni xohlasangiz, biz sizni Data o'quv markazida kutamiz.